والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وحبيب إله العالمين أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم رجزا وطهرهم تطهيرا. على الحكيم في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وإترتي على بيتي، ما إن تمسكتم بهما لن تدلوا من بعدي أبدا. صدق رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا محمد ابن عبد الله، الصلاة والسلام عليك يا أمين الله، الصلاة والسلام عليك يا خيرة الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. أشهد أنك رسول الله، وأشهد أنك محمد ابن عبد الله، وأشهد أنك قد نصحت لأمتك وجاهدت في سبيل ربك وعبدته حتى آتاك اليقين، فجزاك الله يا رسول الله أفضل ما جزى نبيا عن أمته. والصلاة والسلام على ابن عمك علي أمير المؤمنين، وعلى ابنتك فاطمة الزهراء الصديقة الطاهرة البتول سيدة النساء العالمين، وعلى ولديك الحسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة، وعلى أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي، وحجتك المنتظر المهدي أجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجا، وجعلنا الله من أنصارهم وأعوانهم. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. تبارك دمنا ونقدرة جبارنا وتتنيا فلك تعالى في كلاتم تتيوم بالله كرنيلا يوم شهدين دا غرما كترابية نيفياني كرابيرني كيونو يها كولا تتنيا فلا لافين إذني كتلاتم جاني كودي كي زنو كتبيلغرا أما تمال إيماني نيكين ندما ناوني ونيلا ŋun balgi al nyɛvili ni alaafee titi ka ti ni tooi zaŋli n lo noli maa. Tin piligi ni bisimillahi shɛm n tuui naa goli maa zaaha ni alhamdulillahi. Lala zuɣu ka ti yɛra alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka ti zaŋdi fursa ŋɔ suuri na gaŋ Naawuni ti ba nima, ti ma nima, ti daalifa nima ban daŋ ti chiyaama n Duuma Naawuni o zomba nambɔɣu. Lala n-nyɛli ka a ni yuli mabia n-talahi Professor Yakubu Sa'idu Pɛliga. Lala n-nyɛli n yaba Abubakar. Lala n-nyɛli Hajiya Hafsa ni n-talahi Sheikh Salahuddin. Lala n-nyɛli Mr. Idrisu Dem ni ban kpalim maa zaa baaki daya ti suuri n Duuma Naawuni wa pahim ba karaama alijanna ni n Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu. Ti mi ban na be ti nyɛviya ni ti suuri n Duuma Naawuni, Naawuni ka n ti nyɛvili ni alaafee ka ti tuma tuma n naali ni alaafee. Ban ka alaafee ban be yoma ni katiŋa ti suhuri n Duuma Naawuni n Duuma Naawuni o tim ba alaafia. Lala n nyɛli ka ti suhura n yabinima n daalifa kpamba Naawuni dab gahanda ti paɣira ni wubisiri suŋ shɛli yin ti ti ka yɛra n Duuma Naawuni o pahi ya annabi haske n Duuma Naawuni o pahi ya annabi yadda ka ti pahiri ka yɛri ya ti paɣiya Naawuni ni yon ya sanyo viɛlli. M ba nima, m ma nima, nanima, limama nima, afa nima, lala n-nyɛli n karim bihi taba ti suhuri na gaŋ Naawuni. N Duuma Naawuni sɔŋmiya ka laɣim ti zaaha niŋ Annabi rahma ni. Naawuni niŋ lala ti ti. Ti pala ban tamda radio stations maa zaaha ni TV stations shɛba ban kpuɣiri ti tafsiiro ŋɔ bo management ni bo mashina nim maa zaaha ti nyɛla ban suhuri n Duuma Naawuni. Naawuni o guli bi zaaha ti ti. N Duuma Naawuni o guliya ni o gulibu ti paɣaya ni lala jihaadi shɛli yɛn niŋdi maa. Din niŋ ka di nyɛla zuŋɔ ka ti piligiri maa zaŋ chaŋ biɛɣu ni radio stations ni TV stations shɛŋa ban cover lala tafsiiri ŋɔ tin bolibu zaaha yuya ni bi timing maa ka salo maa zaa baŋ li Naawuni yiko ni. Ti ni suhuri chani maa ti pala ban ni tam Ti talahi ti mabia His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana ka lahi nyɛ Presidential Flag Bearer of the NPP Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia ni sɔŋsim shɛli o ni sɔŋ musulinima haasatan din kɔbiri lala Ramadan goli ŋɔ. Ti pun nyɛla ban suhuri n Duuma Naawuni tiri o ka bi mi aduwa dini ka ti lahi yɛn suhi ti o gba. Amaa din tiri ti suhudoo dini n-nyɛ Duuma so ŋun tiri maa, ŋun Naawuni so ŋun tiri maa, o mi a ni bɔri shɛli di mi bi yaɣi o tibu. Naawuni o ti maa li. Ŋun pahira ka di simsi ni ti suhi aduwa tiba nyɛla ti mabia Alhaji Amar Montia ni Baobab Microfinance Company Limited bɛ tim nuu ʒii ŋɔ ni. N Duuma Naawuni o yɛligim Baobab Microfinance Company Naawuni yɛligim li Ka n suhuri musulim mabiligu ni yi kpaŋ yi maŋa ka yi niŋ business ni bana. Bɛ nyɛla good business partners. Kpaŋya yi maŋa ka yi mini ba niŋ business. Ŋun kam mali nuu timbu ti ʒii ŋɔ ni, n Duuma Naawuni o nya a ni tum shɛli maa zaaha n-gari tinim ni yɛri shɛli ŋɔ maa zaaha. Naawuni ni yo sam viɛlli. Mabihi, Ti nyɛla ban puhiri yi zaaha ni ti yuun palli ka nyɛ ban suhuri n Duuma Naawuni o pahi n-ti yuun bɔbili ka ti tooi leegi ninvuɣ shɛba ban yɛn nyɛri taba nyɛvili ni alaafee ka puhiri taba ni suhupiɛlli. N Duuma Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee nasara shɛli n Duuma Naawuni ni yihi zali ka di nyɛla anabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o mini o yiŋnim nasara din yɛn pili dunia zaaha maa n Duuma Naawuni palinli ka chɛ ka ti pahi be di puuni. Naawuni chɛ ka ti be lala nasara maa ni. Naawuni niŋ lala ti ti. Mabihi, yuuni ŋɔ 2024 tafsiri mi mini ti tafsiri kam chanimi ni taachi. 2024 tafsiri di taachi nyɛla Annabi ni o yiŋnima bo zaashee nyɛ dini Naawuni sani. Annabi ni o yiŋnima bo zaashee nyɛla dini Naawuni sani. Dini n-nyɛ ti taachi yuuni ŋɔ mabihi. Diin al-Islam Naawuni program n-nyɛli ka a doli Naawuni ŋun Naawuni ni bɔri ni a doli o n-jɛm o shɛm ka nyɛ n suhu ni yuri shɛm bee ni n suhu ni bɔri shɛli m mabihi. Mabihi, Anabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o daal umma o ti ti bin booni shɛli garantii. Garantii shɛli ti ni yɛn gbubi n tihigi dunia ka tihigi lahira ka anabi yɛri al'umma maa adibu awladakum ala salasin hubbu nabiyukum hubbu ahli baitihi wa qira'at alquran. Anabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam n kpaŋsiri ti ni ti wubsim ti iyaali tam yɛla ata zuɣu ni ti daa anabi yurilim anabi yiŋnim maa yurilim ni Kur'aani karimbu yɛla ata ŋɔ ka anabi kpaŋsi ti ni ti n tam di zuɣu. Lala zuɣu o ni ti yɛn chɛbisi ka chɛ dunia ka o kpaŋsi al'umma maa ka yɛra inni tarikum fikum sakalain kitab Allah wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Ka annabi baŋsiri ti o ŋmaligirimi ka chɛri shaara bintimsa dibaayi n-tiri al'umma maa. O ni daa be o nyɛvili ni ka o kpaŋsi ti yɛla ata zuɣu. Ŋun annabi ti kpaŋsim ti iyaali tam o yurilim zuɣu ni o yiŋnim yurilim zuɣu ni Kur'aani karimbu. O ni ti yɛn chɛbisi pumpɔŋ ŋun yɛn ŋoomi yi ka chɛ dibaayi ti ti. Di zuɣu ka o yɛra, Taarikum fiikum sakalain, o nyɛla ŋun kpɛri nyaaŋa shaara bintimsa dibaayi n-tiri ti kitaab Allah, n Duuma Naawuni litaafi din nyɛ Al-Qur'an, wa itirati ahla baiti, ni ŋun annabi zuri'a ban nyɛ o yiŋnim maa, ka tom yɛli ti ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Di ku tooi niŋ ka i gbubi Qur'ani ni ahlul bait ka bɔrigi kuli mali wara. Ban mali dimli ni annabi bee ban di fali biɛɣu din nyɛ annabi yiŋnim jɛlinsi ka bi sɔɣili bi suhu ni bi tubu ni bi yɛtɔɣa yoya shɛŋa bin yɛri maa ti suhuri n Duuma Naawuni o dolisim ba bi bi baŋ ni doro n gbaaba ka bi di fali biɛɣu Naawuni yihim ba di ni Naawuni dolisim ba amma ka annabi soli maa ka bi gbubi maa n Duuma Naawuni dolisim ba ka bi baŋ. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhaji Adam Abiyoma asalim annabi titi ka ti tuɣi karim maa bismillah. Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. إن تنازعتم فشلتم أو تخليتم غبلتم. إن تنازعتم فشلتم أو تخليتم غبلتم أو تعاديتم ندمتم يا تلاميذ محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. أنتم نور الهداية، أنتم للحق راية، أنتم نور الهداية، أنتم للحق راية. هزموا كيد الغوايا وانصروا لنا محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. لستم عباد مال، لستم طلاب مال، لستم عباد مال، لستم طلاب مال. أنتم نور الليالي، أنتم جند محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. ليس في الإسلام ذل، ليس فيه ما يمل، ليس في الإسلام ذل، ليس فيه ما يمل. كل ما فيه يجل، إنه دين محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوة. إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوة، والنظام وأخوة واتباع لمحمد صلى الله الله على محمد صلى الله عليه وآله. ينظر الكون إليكم يطلب البر لديكم. ينظر الكون إليكم يطلب البر لديكم. فاعلموا ماذا عليكم نار تشريع محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. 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 Ti paɣaya Haji Adam, ti paɣaya, ti paɣaya, ti paɣaya. Ti nyɛla ban paɣari n Duuma Naawuni yaha o ti ti nyɛvili waɣinli n-ti ti alaafee har ka ti ti tooi nya Ramadan 2024 ka nyɛla ban ni tuɣi ti karim Naawuni yiko ni. Mabihi, yuuni ŋɔ nyɛla alikauli yuuni ka di nyɛla n Duuma Naawuni piɛlimi sɔŋ lala ka annabi yɛlli m-bahi na ka Naawuni daba dab suma dab gahinda dunia nyaaŋa zuɣu ka bɛ gba mi li. Alikauli yuuni m-bala. Lala zuɣu alikauli yuuni yi ti paana di nyɛla hankali ni zuɣusuŋtali ka di karimli ka di tooi chaŋ ti maachi ni din beni maa. Suuri shɛli ti ni yɛn karim m mabihi yuuni ŋɔ di zaashee di faako. Di vuhim, di ninneesim n-zaŋ ti ninvuɣ shɛb ban mi li, di ŋmanila anabi ni o yiŋnim ni mi li shɛm. Lala zuɣu ti yi yɛn karim li m mabihi, lala yuuni ŋɔ di yɛn nyɛla yuuni shɛli din nyɛ alikauli yuuni n-zaŋ ti ti ka di nyɛla toontali yuuni n-nyɛli zaŋ ti ti Naawuni iko ni faako shɛli anabi ni o yiŋnim ni nya maa Naawuni rahama puuni ti nyɛla ban yɛn nyɛli Naawuni niŋ ti mini ya zaaha lala m mabihi ti pun daŋ yɛliya 2024 tafsiri di taache nyɛla anabi ni o yiŋnima bu zaashee nyɛla dini Naawuni sani anabi ni o yiŋnima bu zaashee nyɛla dini Naawuni sani zuŋɔ din nyɛla zuŋɔ ka ti piligira di mi yɛn nyɛla dabisili shɛli ti yɛn zaŋ n niŋ introduction silimiinsi ni booni shɛli introduction n ti salo maa karim maa ni yɛn chaŋ shɛm ka ti ti understand ya polo ka ti kpara suri din ni ka ti karinda zuŋɔ ʒii maa ni ʒiri shɛli n bala m mabihi Yɛlimaŋli musulinim yi di yɛn nyɛla ka di yɛn nyɛla bɛ yɛn bela viɛnyɛliŋga ka bɔhim bɛ daadiini viɛnyɛliŋga nir kam naan mi anabi ni o yiŋnim zaashee Naawuni sani. Di mali nambɔɣu pam ka musulinim ti bahi yoli m-be yirim Di ti yɛri annabi yiŋnim yɛtɔɣa ka a nya ka shɛba suhuri yiɣisira ka nyɛla musulinima ka yɛri yirim n yɛri ni bɛ gba yurila annabi yiŋnim maa ka bi doli ba ŋun ka a yɔhinda sarati karili n nyɛli bi yɛri annabi yɛtɔɣa ka yɛri annabi yiŋnim yɛtɔɣa o chaŋ ti pii binshɛɣu gba zaŋ kpa n zaŋ ʒili o maŋa ka kpaŋsirili o yɛra ka o lɔn jila darita ka waligu chɛro ka o tahira alaafee n bala ka tura ka ŋmari ʒiri inna lillahi wa inna ilayhi raji'un to di zuɣu musulnim yi di yɛn bɛ viɛlyɛŋga ka bɔhim bɛ daadiini viɛlyɛŋga niri kam naan baŋ annabi ni o yiŋnim zaashee Naawuni sani n yɛn zaŋla lala fursa ŋɔ n bɔhi bɔhigu ka naan tuɣi n karim imaagi ni ka tɛhi di zuɣu viɛlyɛŋga mabihi n duma Naawuni ni nam dunia ninsalinima so beni mali baŋsim n baŋ n duma Naawuni ni nam binnamda shɛŋa dabam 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 biɛhigu puuni so beni mali di baŋsim n mi binnamda shɛŋa Naawuni ni nam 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 maa a mali di baŋsim so beni mali di baŋsim Naawuni bi ti ninsalinim lala baŋsim maa ka a mi binnamda shɛŋa din be biɛhigu ni Naawuni ni nam ba shɛm a ka di baŋsim domin Naawuni bi taari baŋsim har ti maŋmaŋ dunia shɛli ti ni beni maa ti ni kuli be shɛli ni the plane of existence shɛli ti nim ni ʒiri ni maa amaa gaa ni n yuli binnamda beni dabam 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 ka a bi mi ba har di shɛŋa nyin na ʒin wumbu n na ʒin nya ba ka na ʒin wumbu damli gba ka bi beni ka Naawuni nam ba ka a mini ba be biɛhigu maa ni ka a bi mi bi yɛla a na ʒin nya ba gba ka na ʒin mi ni bi beni gba ka bi beni m mabia zaɣ yini m bala din pahiri yi Ninsalinim dabam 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 Naawuni ni nam dunia nyaaŋa zuɣu tɔbu ni di shɛba n-nyahi ba, alooba ni di shɛba n-nyahi ba biɛhigu ni, ni dɔriti ni di shɛba n-nyahi ba biɛhigu puuni. Ka daa ninsal so mali di baŋsim be dunia ni ka mi bi kalinli dunia puuni. Bɔhima a maŋa, ninsalinima, dabam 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 Naawuni ni nam shɛba beni tɔbu n-di ba n-di nyahi ba zaa zaa, ka shɛba alooba n-sheei bɛ zuɣu n-di n-naai ba, ka shɛba dɔriti n-luna n-di n-ku ba zaa. A mali bi baŋsim, a mi bi kanli. Bɛ yaɣili dini ka a mi, lahabali dini ka a mali zaŋ dalim lala salo maa, m mabia? Ka di nyɛla biɛhigu puuni n-na bala. Ka a bɔhi a maŋa, Al'umma al'umma dabam dabam n Duuma Naawuni ni nam bɛ niriba ala ka a mi? A ti kuli ʒiya tɛhiri ni a mi. Bɔhimi a maŋ simple questions ŋɔ, Al'umma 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 bɛ ba ala ka a mi? A ni tɛhiri ni a mi yaɣili shɛli maa niriba ala bi ni ka a mi ka tiŋ ka n chaŋ maa a na labina nti yuli a maŋmaŋ ni a bo ka a na mi zaŋ dalim a maŋa. Yaɣili shɛli Naawuni ni chɛ nti ti ka ti ni tooi tooi yuuni li ka tɛhiri ni ti mi di shɛli nyɛla yaa sabbu ni chaŋ ti gbaai shɛba dini ka ti mi. Di yi niŋ ka bɛ sabi history shɛli ka lala sabbu maa chaŋ ti gbaai yɛtɔɣa shɛli din ka ti zaa karinda ka gbubi li chana, otherwise a mi shɛli yaha. Sabbu ni bi gbaai shɛŋa maa zaaha a bi mi li, ka daa Naawuni bi nam ba, ka daa bi bi niŋ biɛhigu. Tɛhimiya di zuɣu. Domin a ka di baŋsim maa daama baŋsim ni sabbu ni bi gbaai shɛli zaa a ka di baŋsim. Mabihi, ka ti yino kam zaaha mi ni kaman dunia shɛli ti ni beni ŋɔ maa di nyɛla dunia kurili. Amaa ka a ni yuli dunia shɛli a ni kuli yuuni ŋɔ dunia kurili n-nyɛ li. Ninsalinim dabam dabam bi ʒinila di ni nti lahi kani. Amaa ni ka tɛha yoma yoma tamali ŋɔ gbali kura ni. Bɛ ni pini nyɛviya shɛŋa ninsalinim shɛb nimaani, bɛ galisim gari ban na bi ʒe tamali zaaha. Zuŋɔ a kpa nimaani, di ŋmani so na mini beni, bɛ na mini sɔɣi so nimaani. Ka bɛ ni sɔɣi shɛb nimaani maa, bɔhim a maŋa, a yɛn na bala niriba ala ka a ni tooi teegi m-baŋ nimaani? To ka n bɔri ni n bɔhi ya yaa, bɔ zuɣu ka n Duuma Naawuni ni o iko shɛli o ni mali maa ka o chɛ ka di nyɛla ka o tahila Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka o tahi o na bahigu ka o leegi ŋun nyɛ last n tahi o na bahigu bɔ zuɣu ka di nyɛla ŋun Naawuni mali iko ni o tahi o na ka o nyɛla ŋun nyɛ tuuli O mi naan tooi zaŋ annabi na ka o kana ti be sunsuuni, ka bɔzuɣu ka o bi niŋ lala ka chɛ ka annabi Muhammad yɛn kana ka o tahi o la bahigu? Bɔzuɣu? Ŋun Naawuni piila lala maa, bɔzuɣu? Ka di ko gba o ni tahi o na bahigu yaha ka o lahi tom kpuɣi alikauli ni bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ŋun Naawuni ku tim tumo so yaha o ku tim so na yaha bayan annabi nyaanga ka o kpuɣi alikauli o ni tahi o na ka o kana bahigu ka lahi tom kpuɣi alikauli o ku tim so na yaha hankali din lee be din bɔŋɔ zaŋ ti salo ni ti tihi ka yirim ka Naawuni niŋ lala maa domin di di yɛn nyɛla n Duuma Naawuni yɛn piimi ka chɛ ka annabi so lahi kana bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam din mɔŋ annabi yiŋnim maa bu daraja shɛli din di simsi ni di nyɛ bu daraja dunia nyaaŋa zuɣu di naan mɔŋ ba lala daraja maa di simsi ka a mali hankali ka baŋ Naawuni yɛn tim so bayan annabi na daraja shɛli Naawuni ni sɔŋ ti annabi yiŋ nam maa bɛ naan kɔŋ li ka di ko di lahi baŋsiri a mi kaman Naawuni yi di yɛn tim so annabi nyaangi yaha annabi ni tahi shɛli na maa o nyahi li lala annabi so ŋun yɛn kana maa o kandina ni nyahi annabi ni zaŋ shɛli na Mabihi, n Duuma Naawuni timla n tahila Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka duhi o n tibigi o. Ka lahi tom zali payan annabi o pala ŋun yɛn tim annabi so na yaha ni o chɛ ka ahalil bayt annabi yiŋ nim maa ni bi nyɛ bi zaashee shɛli din kuli simsi ba dunia nyaanga zuɣu. Hankali yɛltɔɣa n nyɛli. Naawuni niŋla lala maa ni di chɛ ka annabi yiŋ nim maa Zaashee shɛli Naawuni ni zali ti ba dunia nyaaŋa zuɣu maa ka bɛ paai li, ka di pali bɛ zuɣu m mabihi. Di zuɣu ka Naawuni tibigi Annabi ka niŋ o lala maa, ka lahi kpuɣi alikauli o pala ŋun ni tim so na baaya ŋuna Annabi. Lala zuɣu Musulinima nyin yi zaɣisi Annabi yiŋnim maa, ka di leela nyin jihaadi nyɛla shɛba ka a yɛn duhira against annabi yiŋnim maa a problem n bala maa. Naawuni ŋun pun duhi ba ka niŋ aliheri kam o yɛn niŋ ti annabi yiŋnim maa ahlul bayt Naawuni pun niŋ ti ba. A mi ka niŋbu ni a niŋ Naawuni n force Naawuni ka o tahi annabi so na annabi nyaaŋa ni di nyahi ba a ka niŋbu a ku tooi niŋ li. Naawuni ni niŋ lala ŋɔ maa zaa m mabia hankali shɛli n nyɛli ka ŋun Naawuni ti dunia nima ni bi tɛhi di zuɣu. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubihim aqfaluha din bɔŋɔ yi bi tɛhira tɛha zilima zaŋ dalim Qur'an ŋɔ don't you ponder over the Qur'an yi ʒɛya n yulli ka tɛhira bee yi suhuri maa man kuli bihi n kparikparili Naawuni ni piɛ yɛla zali annabi shɛm maa yi ku tɛhi n baŋ hankali shɛli din be di ni bɛ ti yɛra salima yɛtɔɣa ka a yɛri sala yɛtɔɣa Annabi yiŋnim yɛtɔɣa ka bɛ yɛri a li, ka a ku maagi a ni. A zuɣusuŋ zuɣu ka ti yɛri a maa. Bɛ dila annabi amaana m-bulooki salo maa bɛ di wumbu lahabali. Laakin yi di yɛn kpahinda, waliyu kam ŋun yi dunia nyaaŋa zuɣu, a ti yɛn dolisi n-doli ti nyɛ o daalifa ni ti yɛ so, di ti naarila annabi yiŋnim maa n-nyɛ o daalifa kpamba. صلاة على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد Yi bi kpahinda Naawuni yi shiri niŋ ŋ-ŋɔ m-piigi annabi ka tom zoli chɛ ka o kana bahigu laas ka di ko ka lahi yɛli ni o ku tim so o nya m-pahi o zuɣu ni na. Yi ku kpahim nyɛ hankali shɛli kpe ŋ-ŋɔ. Wula ka di yɛn be kaman yaa doo ka o yiɣisi ka nir niŋ paɣa amiliya ka yu paɣa ŋɔ har nti paai yaa ka o zaɣisi ni ŋun ku bo paɣa pahi o zuɣu. Yi bi wum n-niŋ paɣa amiliya ka yu paɣa ŋɔ n-yu o n-yu o nti paagi yaa ka zaɣisi ni ŋun ku bo paɣa pahi o zuɣu. Wula n-yɛn nyɛ li ka nir da loori ka yu lala loori maa nti paagi ka o mali liɣiri din ni tooi chɛ ka o taɣi loori ka o zaɣisi ni o ku da loori shɛli yaha ka kuli gbubila loori shɛli o ni kuli gbubi maa. Wula n-yɛn nyɛ li ka di yɛn nyɛla binshɛɣu m-beni ka a yuli n-yuli ka yuli pam ka zaɣisi ni a lam shɛli dabam ba a yurilim zaŋ daliri m-bɔŋɔ maa a ba a ku beni ni a ti tooi lam shɛli dabam n-nyɛ din be shɛm. Ni yɛli shɛŋa ŋɔ maa zaa tiri a la lahabali yini, dini n-nyɛ di baŋsiri a la o ni gbubi shɛli maa di zaashee o suhu ni. O ni gbubi shɛli, o ni su shɛli ka ku bɔri ni o bo shɛli pahi di zuɣu maa, lala bini maa zaashee o sani ka di bɔri ni a baŋ. Hankali n-nyɛ li m mabihi. Ashee di bɔri ni di yɛli salo zaaha m mabihi ni bɛ baŋ maa, baŋmiya annabi zaashee Naawuni sani. Naawuni n-kuli yo annabi hal nti yɛli ni o ku tim so annabi nyaaŋa. Baŋmi o ni yooi ti paai shɛm bala maa. Ti ni tin ya misaali shɛli ŋɔ maa, din yɛn kahigi n-neei li tin ya. Dini n-nyɛ suuri shɛli ti ni yɛn karim Naawuni iko ni Ramadan ŋɔ ni. Din mali nambɔɣu nyɛla m mabihi yi kpahinda daadam daadama bɛ ka zaɣa ni adiini hasatan zaamani shɛli ti ni be ŋɔ yi kpahinda majority daadam nim ka zaɣa ni adiini ka di ko amaa gaa ni yuli daadam nim zaɣa ka Kur'aani ni ka di ko daadam nim pam ka zaɣa ni annabi har n kana ti paagi yaa baŋsim yi do bi tooni ka baŋsim ka di kuli do bi tooni ka di nyɛla baŋsim titali din zilima ban pala ban yɛn baŋli gba lala ka niriba be di zuɣu yɛn bɔhila bɔhigu ka ɛndi introduction maa ma zuŋɔ din ŋuna n pun yɛliya mi ni introduction nyɛli briefly din kuli yɛn sɛti ti zaaha zali ka ti mini ti piligim maa ti yuuni ŋɔ tafsiiri maa Sura dini ka ti yɛn karim maa Suratul Najm Suratul Najm ka ti yɛn karim yuuni ŋɔ Suratul Najm ka ti yɛn karim yuuni ŋɔ Suratul Najmi afa Adam tuli aya maa yɛrila wula To lala n bala yi nyɛ din piligi shɛm wan najmi iza hawa lala ka sura maa piligira wan najmi iza hawa Di gbunni nyɛla dini? N Duuma Naawuni, di nyɛla pɔri ka n Duuma Naawuni po ni saŋmarigi la. Naawuni pola ni ŋmarigi la. Yi nyɛ dunia shɛli ti ni be ŋɔ maa, baŋsim shɛli bela dunia ni yaa. Din bi ʒɛya talahi ni n waligili ti nya bee n yɛlli di be baŋsim shɛŋa ti ni booni ilmul badihi intuitive knowledge n nyɛli nyama a mini lim bɛni kamani n kuli ʒɛya ŋɔ nuhi ala ka a mala di bi niidiri na na tiɛha ti yɛlli a yuli a yuli a mini lim bala zuɣuri ala ka a mala binyɛri shɛŋa biɛni di nyɛla baŋsim shɛli a mini li kuli biɛni mi a bi yɛn chaŋmi n ti gili na ti boli na yi nyɛ kamani duniya nyaangi zuɣu di yi ti yɛliya goli di nyɛla zaɣ yini bee yi mi goli ka di nyɛla zaɣ bobli goli zaɣ yini n nyɛ o Di yi ti lahi yɛli ni wuntaŋa di gba zaa yino n nyɛ o di ka biɛhim ni a ʒɛya ti tiɛha yɛltɔɣa shɛli lala zuɣu naawuni yi ti yɛli yaa goli di ka bɔhigu ni a bɔhi goli dini ka o yɛri maa ŋun dee kuli yɛli goli a pun baŋ domin goli nyɛla dibaala zaɣ yini o mi yi ti yɛli ti o ti yɛli wuntaŋa ŋun dee boli wuntaŋa di ka naa ti ʒɛya bɔhiri bɔhigu di puuni amaa yi nyɛ ŋmariga di ti yɛli saŋmariga naawuni ŋun dee yi ti yɛli saŋmariga bee wula ki booni li saŋmariga ka o kuli yɛli ni saŋmariga di mali bɔhigu Din tahali nyɛla yaa saŋmarisi nyɛla zaɣ bɔbili pam nyɛli ka zaɣ yino n nyɛli o ti yɛli ni saŋmariga a mali soli na bi saŋmari dini domin zaɣ bɔbili n biɛni amma goli o ti yɛli ni goli di ka bɔhagu a pun mi ni goli nyɛla dibaala A ni kuli mi goli shɛli ka a kuli be dunia ŋɔ ka bi yɛli goli, a na mi nya goli ka di nyɛ zaɣ bɔbili. Wuntaŋ mi bi ti yɛli o ti boli wuntaŋa, zaɣ gaŋ maa n-nyɛ li. To amaa ti beni ka o yɛn yɛli yɛtɔɣa ka yɛli ni saŋmariga, ma di simsi ka bɔhigu beni ka saŋmari dini ka o yɛri ŋɔ domin ka saŋmari yini m-beni di nyɛla bo zaɣ bɔbili. Di zuɣu a mali soli o ni yɛli ni o po saŋmarigi la wannajimi iza hawa ka n doma Naawuni po ka o yɛli ni o po saŋmarigi la din ti fim la bee din ti lu la a mali soli ni a pɔhi saŋmari dini ka o yɛli ŋɔ domin saŋmarisi galisiya ka o ti yɛn po lala maa ka boli saŋmariga Ka bɔ n-yɛn chɛ ka afanima bi ka zaɣa ni bɛ vihi baŋ saŋmari dini ka Naawuni lee kuli yɛri ŋɔ? Domin saŋmarisi maa nyɛla zaɣ bɔbili ka zaɣ yini. Di zuɣu n yɛn zalila zuŋɔ introduction maa kpɛŋ ŋɔ ka di lee teeri ti kaman ti yɛn piligila ni bo Naawuni ni po ni saŋmariga saŋmari ŋun lee bala. Din yɛn nyɛ ti karim maa yuuni ŋɔ Naawuni iko ni. Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirr al-mustawda' fiha bi adadi ma ahata bihi ilmuk wa asahu kitabuk wa an la tufarrik baynana wa bayna rasulika al-Mustafa Muhammad wa ali baytihi tarfata aynan abadan fi dunya wal akhirah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والقلب سما نحو السماء مترنما لا